Trysor Cymru, gan Paula Montez. Yr hogyn bach tlawd o Bontryd y Fen, breuddwydion yn llosgi ym mhwll y glo, yn syllu drwy'r llwch a'r ser yn y nen, yn tyllu drwy lethrau cadarn y fro. Yn nyfnder y ddaear, bob hyn a hyn, mae diemwnt llachar yn cael ei greu, trwy galedu, tlodi a galar llym, am olau'r haul o hyd yn dyheu. I lwyfan y byd y diemwnt a ddaw, disgleirio hudo y clod yn ddibaid, troelli a dawnsio i ollwng y baw. Ond parhau mae creithiau, amlwg bob llaid. Diffygion sy'n gwneud yr yn ddiail, a'i llosgi dan farn, pelydrau yr haul.